kui me räägime nagu hinnatasemest, kus me Toomas Häberliga oleme, ega sealt edasi enam me ei ole võimelist minema. Ikka kallis. Jürgen Hennis saab meil Eesti koondise peatreener. Küsimus on ainult millal? No jah, see on üks võimalus. Ja kas Sano haakis Anieri enda taha? Klubi juhtkond juba Florale ütles, et me võtame optsiooni. Ja et me ostame ära. Ma aru saan, aga jalgpalliliidust ju reaalselt täna presidendi palk ju sulle ei tule. Ei, nüüd alates märtsikuust tuleb. Nüüd peab hakkama tööd ka tegema. Esimese mõttena arutasime seda, et anda see klubi üldse ära kellegi. Milline roll sinul täna Florasse on? Me peame nagu suutma mingiks hetkeks viia jalgpalliliidu sellisse seisu, et seda on keegi teine võimeline juhtima. No nii, tere varahommikust, võiks öelda. Et oleme siis Eesti Jalgpalliliidu presidendil Aivar Pohlakul külas. Et räägi, kus me oleme ja mis koht see selline on? Oleme Saaremaal, tere hommikust ka kõigepealt. Oleme Saaremaal, Sõrve poolsaarel, Kaunispea külas, Mesilinnu talus. Et selline koht, see on ütleme, Eesti edelapoolseim ots. Teises kliimavööndis asume Kesk-Euroopa kliimal ülemineku tsoonis. Ja võiks öelda, et see on isegi Saaremaa kõige lõunapoolsem tipp ka vist? Jah, võimalik täpselt, nii täpselt ma neid ilmakaard ei tea, aga tundub, et lõunasuunas pigem nagu läheb natuke veel. Aga. Et see asub ikkagi väga kaugel kõikidest keskustest, et kas see oli siis ka üks nagu põhiline kriteerium, et ei oleks väga lähedal kuskile? Ja, no isegi nagu kriteerium, aga või ütleme nii, et see oli see nagu mingit pidi või see igatsus või et ma tegelikult olen lapsest peal olnud ikkagi väga suur erak ja olen väga palju aega siis üksi veetnud ja metsades hulkudes, maanteede peal hulkudes ja mingit pidi see on nagu kompensatsioon selle eest, et kuna siis jalgpalliga tegeledes ma olen nagu väga, väga intensiivses suhtluses, et ka praegu näiteks teinekord laupäeviti ja pühapäeviti on siin mõni nädal tagasi, kas oli viimase või eelviimase vooru nädalavahetusel siis Veiko Sooga, kus seal olid nüüd natuke ka ilmakriitiline olukord. Mul oli 78 telefonikõnet selle päeva jooksul, et lihtsalt et seda asja nii-öelda kontrolli all hoida, kuna... Kummutakse kiirelt paar legendi ka nagu ära, et kui sa siin kolisid, kas siis vastab tõele, et sinu pärast pandiga siia levimastile mingi lisavõimsus juurde, et... Ja ta keerati tol hetkel kuidagi niimoodi, et kuna tol hetkel me olime, või noh, mina olin siis, tol hetkel käis ka internet läbi õhu, siis väga oluline klient, siis tol hetkel me olime Tele2 klient, et ja siia maja pandi lisa selline mingi võimendi. Aga selle ma kruvisin kiiresti maha sellepärast, et ma ei tahtunud, et see levi oleks võimendunud majas sees, just nagu elu keskkonna mõttes, et. Ja. See on väga mõistlik. Ja. Ja siis on veel üks legend just selle kohaga, et on nagu ütlus, et võibolla ma eksin, et siin elatakse või mehed just eriti, elavad kas hästi vanaks või siis surevad hästi noored. Jah, surnuajal, jama ja surnuajal jalutades, mis on kindlasti Eesti kõige ilusam surnuajad, et asub mere ääres ja isegi kui meri on kõrge, siis meri tuleb surnuaeda sisse. Ja... Et selle mõtte nagu see teine pool oli see, et kas see on hästi nagu tervistav? Ja... Jah, et noorelt siis surnud mehed on siis valdavalt sellised, kes on uppunud. Ja siis naised elavad väga vanaks ja siis ülemehed, kui nad ennast surnuks ei joo, siis on elanud ka väga vanaks. Et väga palju on selliseid 100-aastaseid inimesi haudusane, et kus inimesed on elanud. Nii et ühesõnaga, teid jagub meil veel pikaks päevaks. Just.
palju see distants üldse on siit? 250. 250 on nüüd siit paast netto distants, jah. Mm-hmm. See on muuses selle külakeskus siin. Kõik majad on metsa sees. Siin on postkastid, siin käib kauplusauto. Ja selle koha peal siin. Meie postkast on ka siin. Lavka nii-öelda või? Jah, jah. Ma mäletan lavkat viimati lapsepõlvest küll. Ma arvan, et siin on üks vähesed kohti, kus veel käib. Ja seal on mingi elementaarne kaup. Leib, piim, saia enam läheme. Ei, ikka. Minu arust on seal kõik, mis vaja on. See tuleb auto sõitmist, tuleb ikka meeletult palju. Et... Kuni koronani oli 90 000 aastas. 90 000 aastas? Jah, see oli kõik Euroopa otsad ja kõik igasugused asjad, et, mis olid. Aga siis Euroopa otsade hulk kahanes ju koronast alates ju meeletult. Koosolekud läksid interneti ja... Et siin autosse veedates väga palju aega. Jah. Ja. Ikka väga palju, näe. Ära ei ole tüüdanud juba see autosõitmine? Ei ole. Ma olen lihtsalt nagu harjunud, ütleme siis niimoodi, et ta liiga rutiiniks muutunud selles mõttes küll, et eriti kui öösel tuled, pead tegelema sellega, et oleksid keskendunud. Ja. Tihti üldse sa autot seepärast ka vahetad? Minu jaoks on lojaalsus üks elu põhilisi asju, et ka, no selge see, aga mis... Ka autode suhtes. Ja mida kasutad, see kulub ju, et mingil hetkel on see... Jah. No palju sul siin odomeetri peal juba on? Siin on 112 000, aga Land Cruiser, mis kevadel sõitsin Muhu saarel öisel laevapealt tulles metsseaga kokku. Okei. Okay. Läks maha kandmisele, sellel oli 800 000 midagi. Ja praamile sõites just võibolla tagasi tulles on ka veel järjekordne legend. Sinu kohta väga palju legende. Nii. Igal pool. Et on legendid, et kui oled hiljaks jäänud või jäämas, et siis on praam ka sinu järgi ootama jäänud. Ütleme niimoodi, et see praegusel ajal enam see pole võimalik. Et aga jälle vanasti oli ja tõepoolest, et siis kui oli veel sellised nii-öelda telefoni õigused või mida iganes, kuidas ta nagu nimetada. Et, aga ma arvan, et ma olen äkki kaks korda kasutanud. Okei. Aga just eelmise jutur tagasi tulles, et täna varahommikul Tallinnas õhtul Lilja tagasi ja nii mitu päeva järjest, et miks sa Tallinnas siis ei veeda? Need kolm päeva. Elu väärtused tekivad läbi põhimõtete. Ja minu põhimõte on see, et ma tahan alati olla nagu ööbida kodus olla koos perega. Ja seda alati, jah? Jah. Okei. Okay. Ja siis... Ehk siis ühesõnaga sõidad absoluutselt igal võimalusel õhtul koju tagasi? Jah. Millised need erandid on, millal seda ei juhtu? Siis kui me vahel, ükski ei saa sõita näiteks mingil põhjusel, kui mingi asi lõpeb nii hilja, aga siis me jääme kõik koos tavaliselt. Aha, okay. Et ja, see on see lahendus sellel asjale, et siis ongi plaan kõik koos minna. Just. Noh, Euroopas, kui käid jalgpalli asju ajamas, siis sa käid ikka üldjuhul üksi või samodi parem tegas. Käisimegi autoga kõik koos, et see oli ka üks peamisi põhjuseid, kas seal on keegi tõelt välja libisenud. Aga praegu nüüd, kui tüdruk on gümnaasiumis, siis nüüd ma käin üksi. Ja seetõttu ma olen ka nüüd hakanud lennukitega rohkem käima. Et... Väga põnev, sest et kuskilt on jäänud jälle kõlama, et lennukitega väga sulle ei meeldi lennata. Kuni õnnestus jah vahepeal vältida, kas oli 2000. Aastast. Ja see... Kuni eelmise... sügiseni, ehk siis Katarri ei saanud autoga, siis tuli minna lennukiga, aga nüüd siis, kui tüdruk läks sügisel gümnaasiumisse, siis on käidud, ma olen käinud pärast lennukiga, kevadel sai korra käidud lennukiga, siis kui tüdruk oli U17 koondisega valmistus EM-finaalturniiriks, et siis sai käidud ka korra Ljubljanas UEFA presidendi juures lennukiga.
Aga mis põhimõttes on selle lennukiga lendamise vastu üldse oli? Lihtsalt inimene ei ole ju loodud olema mitte seal üleval. Et seal üleval on jumala inimene, peab olema jalad maas. Inimese mõte peab olema üleval, kõrgel. Ei, tunnistan, aga minul samamoodi lendamine absoluutselt ei imponeeri. Et see pole loomulik. Ma väldin seda nii palju kui võimalik. Ja mul oli siis... Saandi vahetuse paiku, kui ma loobusin, siis mul oli vist viimasel aastal oli äkki 170 lendu või midagi sellist, et lennukorda. Ja siis ma sain selgelt aru, et see muudab mind. Aga jah, täna ikkagi aja mõistes teine kord on vist natuke mõistlikum lennata. Tegelikult, kui tegelikult saab kõike planeerida niimoodi, et see ei... Aga no samas see Katari näide on nagu hea. Ja just. Kuigi FIFAs tehti nalja, et ei ole probleemi, et lepitakse seal nende, kes seal tee peal olid, Iraanid ja Iraagid kokku, et antakse eskort ja viiakse läbi. Ja. Ah, ongi nii, jah? Ja. Et see oli nagu päriselt nagu arutlusel. Ja, küll naljaga pool. No, aga isegi läbi huumoriprisma on põnev, et... Ühesõnaga, sellega on kõik kursis kogu jalgpallimaailm, et Aivar Poolakule ei meeldi lennata ja võimalusel tuleb need kokkusaamised teha nii, et ei peaks lendama. Eelmisel nädalal koosolek UEFA kõrge ametnikuga algaski niimoodi, et ta küsis, et kuule, et räägite, et sa üleeelmine nädal olid käinud UEFAs lennukiga. See peab paika. No, täna me sõidame Tallinnas Saaremaalt. Mis asjatoimetused sul seal on? Ja kui tihti sa üldse käid Tallinnas? Umbes 80 päeva aastas. Ja 80-90 vahel tavaliselt. 80 päeva aastas. Meil on aastas 52 nädalat. See on kuskil suuke stiilis kord kaks nädale jooksmises. Tegelikult niimoodi, et see loogika on üldjuhul pigem selline, et üldjuhul on iga teisel nädalal kahel päeval, aga kahel kolmel päeval, aga tuleb ka igasuguseid muid asju ette. Ma lihtsalt hoian ka seda sama, et koosolekute rütm peab vahelduma siis nagu selle arvutitöö rütmiga, või mõttetöö rütmiga, aga mingid perioodid, kui meil näiteks on individuaalsed kohtumised või mingid sellised asjad, et seal siis tuleb mitu nädalalt järjest ja sellised võibolla... Eks siis sa veedad tegelikult väga palju aega Saaremaal? Jah. Ja 7 tundi on see sõiduaeg, et üldiselt on inimesi näiteks, kellega ma alustan juba telefonikõnedega, aga enne kella 8, et on inimesi, kes on vara üleval ja teevad seda helistavad sellel ajal. Me oleme selles 10 meeskonna kõrgliiga süsteemis 4 ringi läbi olnud juba päris pikka aega. Et kas on muidu jalgpalliliidu laualt üldse käinud läbi mingid alternatiivlahendused, mis võiksid atraktiivsemaks muuta liigat? See Šveitsi argument oleme nagu ikkagi aegaalt toonud, et ma ei suuda aega nüüd öelda, vast 20 aastat tagasi oli umbes selline periood, kus siis meil olid väga intensiivsed suhtlused Šveitsi jalgpalliliidus tol hetkel lõpetanud tehnilise direktoriga, kes siis oli ehitanud üle Šveitsi selle jalgpalli loogika. Hans-Peter Rudiel äkki nimi tal isegi, kui mäletan isegi nime. Ja kui Šveits alustas oma siis selle nii-öelda jalgpalliloogika üles ehitamist, siis Šveits, nad panid tol hetkel, see oli siis 90-ndatel, panid eesmärgiks siis olla Saksamaa välisturg number 1. Ja nemad kirjeldasid selle asja enda jaoks selliselt ära, et nendel ei ole materjali rohkem kui 10 võistkonnaga liiga jaoks. Siis see oli 90-ndatel. 90-ndatel, jah. Et täna nad küll sel aastal mängivad esimest korda, oli see eelmine aasta, pigem sel aastal. Ei, ikka. Jah, sel aastal mängivad nüüd esimest korda 12 võistkonnaga liigat. Aga see on puhtalt kommertsalustel juba. See tähendab, see on kommertsloogika, et seal muid loogikaid polnud. Ja loomulikult on ka vahepeal muutunud olud, et Šveitsis vahepeal
tuli ju Bosmani reegel, eks ole, see tähendab seda, et, et mängijate, potentsiaalne mängijate hulk kasvas. Et, jah. Kirjeldaga kuulajale ja vaatajale, et mis see nende jalgpalli loogika või siis see üles ehitatud struktuur, kuidas see välja nägi? No, see kümne satsi pealt just. Jah, kümne satsi pealt oligi lihtsalt see, et, et see andis selle vajaliku mängude hulga, ehk kui, siis 36 ja mängisid neli, sama süsteemi. Sama süsteemi ja, ja, ja see andis vajaliku mängijate hulga ja, ja teine asi, mis siis, mida me oleme ka siis osaliselt kopeerinud, oli siis see, et, et kuidas nad ehitasid üles selle noortetöö läbi jalgpalli liidu regionaalsete akadeemiate, kus siis klubide parimad noored mingist vanust alates käisid, treenisid esmaspäevast neljapäevani siis akadeemia juures ja siis nädalavahetuseks läksid ja mängisid liigamängu oma klubis. Et see on siis meie Arte Akadeemia 8. ja 9. klassi mudel ja, ja mida me tahaks ka, ka teistes regioonides samm-sammult sinna, kus kontingenti jagub siis laiendada. Ja täna neil on siis 12 meeskonnaga liiga, et mis moodi nüüd... Nad jagavad praegu, seal pooleks. Et on mängivad üks, hetkel, kaks jah. Ringi ära, siis tehakse pooleks. Jah, just. Jah. Et, ja, aga eeldused on juba, juba teised. Et, et see on veel kord, et, et selle, selle põhjuseks oli tulu, teleõiguste tulu maksimeerimine. Et, et see. Ja, aga mis meid puudutab, siis ega, ütleme, kuna... No, kuna meie rahvaarv on ikkagi väiksem ja välismängijate jaoks jääme ikkagi, siia tulevad ikkagi kolmanda järgu mängijad alati, et siin seda, seda muutust ausalt öeldes nagu... No, siia tullakse lisavõimalust. Jah, ja, väga, väga, väga ei näe, et aga ja pluss on ikkagi ka meil, ütleme siis, noh, kui sa mõtled näiteks 12 võistkonna peale üleminekut mingit pidi, siis see tähendaks automaatselt ju 20% igaste solidaarsmehanismide kasvatamist, eks ole, mis on tegelikult nende summade juures ikkagi, noh, ma ütlen lihtsalt täna ei ole, lihtsalt ei ole võimalik. Et aga ja siis kui hakata mõtlema neid loogikaid, eks ole, siis, siis, siis alternatiivi õigupoolest ju ei ole, eks ole, et, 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 et jah, 12 võistkonnaga saaks mängida kolm ringi, eks siis mis oleks siis 33 mängu, eks ole. Ja. Et see on siis Taanis tegelikult ka vist ikkagi ja. Neli ringi, aga lihtsalt see viimast kaks ringi on esimese kuue satsi vahel. Ei, saaks mängida ka kolme ringi. Saaks ka kolme, saaks ringi. Ka kolme ringi. Ma mõtlen, mängida. Taanis mängiti mingi kui periodi. Kui ma Kasastanis mängisin, siis meil oli minu mõelest samamoodi, et kaks ringi ära, liiga pooleks ja esimene ots mängis siis uuest äkki kaks ringi, just. Võis olla nii. Kusjuures, noh, jälle liiga pooleks, miks meil ei ole teema, on ikkagi see, et, et meie täna esimene mure on see, et kuidas liiga ühtlust, liigat ühtlustada. Ja, ole, et, eks meil need argumente on kaugavuse palju. Ja kusjuures me ju sel kevadel dialoog kohtumistel näitasime ka konkreetselt, vaata, kuna korona ajal me tegime ju kaks korda poolitasime, eks ole. Et ehk siis, ja meil oli seal nagu väga hästi võtta see, et, et no meie teema on täna see, et, et kuidas siis tagada seda, et see keskmine liiga mängi areneks, eks ole. Et, mm-hmm. et tippmängijal ei ole otseselt murelt see, kes on, mängib eurosarju ja mängib koondiste eest, ühe või teise eest, et nende mängude hulk on, on piisav. Aga probleem on ju see liiga keskmik mängija ja võib-olla see tagapoole mängija, et kuidas tema oma koormuse kätte saab. Ja seal oli võrrelda just nendes tabelites, me näitasime neid numbreid ja need numbreid siis koosnesid just nimelt sellest, et, et meil oli 2021. aastal oli võimalik vaadata seda, et mis juhtus siis, kui liigat poolitati ja eurosarjas jõudis võistkond gruppi, millised olid mängijate mängukoormused. Ja tõepoolest oli siis see tagumine pool, kes siis mängis vähem. Seal oli mängijate minutite põhine mängukoormus oli niimoodi, et oli 20 ümber 20 mängu ainult. Et tuli minutite põhiselt, mitte mänguarvu, vaid minutite põhiselt, kui võtad 90 minti on mäng, eks ole. Siis, ja 20 mängu on tegelikult U17 kuni U19 mängija minimaalne võistlusmängukoormus aastas, mis on vajalik. U17 kuni U19 mängil arenemiseks. Et, et eks siis liiga poolitamine tooks kaasa just selle tagumise otsa ja mängutaru vähendamine läbi selle tooks tagumise otsa mängijate jaoks, noh, nöelda, ütleme paigalseisu ka, kaasa. Jah, pigem degenereerimise. Jah, et seda, siin on lõpuks on kõik matemaatika tegelikult, et ja seal see mängukoormuse, ma jällegi peast ütlen siis need Flora mängijad, kes mängisid koondises ja siis Flora keskmine oli äkki oli 38 mängu samal ajal
ja samal ajal tabeli viimaste oli seal 20 ümber. Mängu ligi kahekordne mängu. See on ikkagi väga suur. Meeletu vahe. Et mängukoormus on ikkagi arengu mõistis väga oluline aspekt. Ja loomulikult siin me põrkumegi sellel, et paratamatult me ühe ja teise otsaga läheme ebamugavatesse oludesse. Aga siin küsimus taandub hästi lihtsalt siis sellele, et kas me tahame jalgpalli arendada või ei taha. Kui me räägime taas sellest ebamugavatest tingimustest, siis ega siin on ka väga lihtne vastus lõpuks, et kõik peab taanduma infrastruktuuri arengule, eks ole lõpuks, et infra peab olema selline, et ala, ma ei tea, kui, ega eile õhtul sai vaadatud Bayern Stuttgarti mängu, Münchenis oli plus 2, meil oli samal ajal plus 8 väljas, eks ole sõrves, et Jah, Eestis on kohaused infra üks oluline aspekt on ikkagi meil sisehallid, et mis meil vaikselt igale poole kerkivad. Et just ma siin lastega olen nädal vahetsel turniiridel ja jalgpalli liidu sisehallis, et selliseid tingimusi võiks olla tegelikult igal pool. No, paari aasta pärast praegu seisuga on 14 halli, et mis on ikka juba väga, väga soliidne number. Ja. Aga jah, et infra vaata ei tule ju niimoodi, et mängime praegu lühemat hooaega ja siis kui infra tuleb, et siis hakkame pikemat. Mängima pikemat mängima. Et see infra tuleb ikka siis, kui meil teda vaja on, mitte siis, kui me lihtsalt ütleme, et kui meil infra oleks, siis me teeks teist moodi. Eks ole? Ja samasugune areng on oli ju igal pool Kesk-Euroopas, et ju kõigepealt mängiti ju enne teist maailmasõda mängiti samamoodi halbades tingimustes talviseid hooaegu, et infra tuli järele ikka siis, kui tema sai tulla ja pidi tulema. Kuidas ise hindad, et kuidas me see Eesti Premium Liiga tase siis päriselt on, et on erinevad nurinad, et pole meil Euroopa edu siin viimaseid aastaid väga palju olnud, välja arvatud muidugi Jürgen Henni hooaeg Floraga, kus gruppi jõuti, et siis viimasel ajal pole muidu nii säravaid hetki olnud. Et... Kõigepealt ikkagi me oleme üks Euroopa vaesemad jalgpallimaid ja see on see, mida me üritame muuta. Aga teine pool on ikkagi selles, et no, kui sa küsid konkreetselt selle näiteks praeguse klubi jalgpalli seisukohta, siis ma ütleks niimoodi, et 2023 tipud pigem andsid natuke järele, aga keskmine ja tagumine osa jällegi pani juurde. Et see pidigi juhtuma. Tegelikult see pidigi juhtuma selleks, et on see keskmine ega tipud ei saa areneda oma ette eest ära. Keskmine liigatase peab tulema järele ja see aitab ka tippule areneda. Ja teeks siis 23. hooaja ma kirjeldaksin just selliselt, et keskmine tase tõusis. Ja see peaks andma nüüd ka tippudele lähiaastatel omakorda tõuke. Aga mis nüüd ikkagi veel juhtuma hakkab, on see, et on võibolla siis esimesed aastakäigud, kus oli hästi palju poisse, ütleme, see oli 2004. sünniaastaga tegi sellise hüppe harrastatavus, aga kvaliteedi hüppe tuleb seal kuskil 2007. äkki ja sünniaastast ja need noormängijad hakkavad nüüd lähiaastatel liigasse juurde tulema ja ma ennustan, et läbi selle hakkab ka töötud jalgpallurid muuses tekkima, eks siis hakkab ta varem on olnud ikkagi selliselt, et kui sa oled juba Premium Liiga mängija, siis oled seda pikki aastaid, eks ole ja väga lihtsalt siin välja ei lükka, sellepärast see mängijate arv lihtsalt oli selline. Aga nüüd hakkab selle mängijate arvule tekkima selline kvaliteedi surve peale. Ja ma ennustan, et lähi 2-3 aasta jooksul vahetub Premium Liigas rohkem mängijad. Et paradigma muutus hakkab toimuma. Ja just. Et konkurents hakkab tekkima ka Premium Liiga töökohta. Aga selle keskmise taseme tõusu pealt, kas see tõus on tulnud meil suuresti tänu ikkagi sellele, et need toetusmehanismid võimaldavad siis ka nii-öelda tagaotsa saitsidel võtta endale palgale mängijaid, keda nad varem ei suutnud lubada. Just ja... Eks siis võtsid tippudelt natukene vähemaks. Tippudelt vähemaks ja on, nad on saanud ja tippud ei suutnud samas juurde panna nagu. Nad said tõhustada oma treeningprotsessi, eks ole? No, läbi selle, et nad said mängijatele hakata maksma tasusid. Ja see on see, mille pealt siis see hakkas nii-öelda toimima.
laeva peal ja sadamas töötavad on juba kõik tuttavad sulle. No jah, see on ka lihtsalt nagu viisakas, et kuna ma sõidan kogu aeg edasi tagasi, eks ole, ja loomulikult ma neid tunnen ja lihtsalt see on nagu ka, ma ei tea, viisakas, see on inimlik. No nemad on ju ka, ma ei tea, minu igapäeva elu osad, eks ole, et täpselt samamoodi nagu on sama rahvaliiga klubi, eks ole, et ma olen nagu inimeste inimene selle nurga alt, et tema ju pingutab selleks, et see laev käiks siin, eks ole, ja ma pean teda ju tänama ja tervitama. Aga praami peal enamasti veedad sa aega siis autos või käid ka vahepeal? Viimasel ajal olen olnud üha rohkem autos. Üks põhjus on just nimelt see, et ma ühel hetkel pole enam laeva peal ei söö. Selle siis toidu kvaliteet. Ja just. Ütleme nii, et ma olen kasutanud seda aega ka pigem nagu siis töötegemiseks või siis päevaks valmistumisele. Saab telefoniga rääkida rahulikult. Pigem olen teinud nagu märkmeid koosolekute jaoks, mida sõidu ajal ma mõtlen need asju ju läbi, eks ole, ja nii edasi. Ja kui ma öisel laevaga tulen koju, siis tegelikult, kuna ma sõidan siis poole kolmeni, eks ole, öösel, ja mul on taga tegelikult, nagu täna saab olema, eks ole, et ma tulin kell 7 välja, ma jõuan pool kolm koju, seda mul on praktiselt 20-tunnine tööpäev, eks ole, milles 13 tundi on intensiivseid koosolekuid, siis ma tegelikult tagasi tulles laeva peal magan see 25 minutit, et pärast jaksate rahulikult sõita, et öise laeva peal ma enamasti magan. Et see on väga hästi, on sul ikkagi kõik minuti pealt isegi võib-olla võib öelda, et paika pandud, et kasutada hästi efektiivselt aega ära. No nii on, jah. Ja see annab ka, kui tööasjad või kohustus on hästi korraldatud, see tähendab seda, et ju siis mul on ka ikkagi see vaba aeg, on väga hästi selgelt paigas. Ja siis on... Milline on sinu vaba aeg? No siis ma saangi teha seda, mida ma tahan, hulkuda metsas või siis vaadata jalgpalli või siis kas või lugeda raamatuid või ka lihtsalt niisama logeda. Aga palju sa jalgpalli jälgid? Ja mis jalgpalli sa? Ei, päris palju ikka. Noh, kui Eesti liiga käib, siis ma arvan, et ma vaatan viiest mängust selline kaks, noh, pigem voorukohta. Voorukohta, jah. Ja siis naiste voorust ühe mängu. Ja see on... Aga naiste vooru kannab üle ka siis? Ühte mängu kannab. Ah, ongi nii. Voorust, jah. Aha, ma pole niimoodi täheldanudki seda. Ja siis ütleme välismaalt, nüüd kui tütargümnaasiumisse läks, et enne me vaatasime koos hästi palju. Et kui te panid tähele seal kalendris, oli, mis mul seal söögitoasid aluse peal, seal oli ka all, oli klubide MM-i poolfinaal, eks ole. Et meil on tegelikult, kui teist päeva keerata, täna ei ole palju mänge, on ainult klubide MM-i poolfinaal, aga meil on ka kõik Euroopa huvitavad mängud on kalendris kirjas. Ja siis tütar alati valis nädala mängud omal ära ja siis... Eks siis Champions liiga, Euroopa liiga? Inglise liiga, Bundesliiga, Hispaania liiga, et eile vaatasime Liverpool Manchester United 0-0 ja vaatasime Bayern Stuttgartit kuskil 60 minutit äkki ja et siis lihtsalt läksime magama, aga põhiliselt on nagu siis Inglise liiga ja Bundesliga, aga siis ütleme, noh, ma ütleks praegu ja meistrite liiga, et praegu meistrite liigat me vaadata enam ei saa, sellepärast et Turukul on kool, hommikul 8.30 algab. Need kell 22 algavad mängud on liiga hilja. Aga on ka mingi spordiala, mida täna harrastad? Kõndimine. Kõnnin ikka väga palju. Et, millal jalgpalli viimati mängisid? Väga ammu. Ei mäleta isegi lausa. Aga hakkasid tulema vigased, et... Ükskord aastalõputurniiril siis mängides jalgpalliliidu võistkonna eest rõbestasin meniski päris korralikult, pakun mingi aastat 12-15 tagasi. Ja hiljem pärast seda veel Eesti jalgpalliliidu, Läti jalgpalliliidu vahelises mängus, siis Läti peasekretär oli umbes 30-aastane just mängikarjääri lõpetanud. Ma olin väravas, panin 25 meetrilt ja püüdsin palli ja põrkas natuke kõrvale siia lihasest, see lihas jooksis. Läks katki ja siis ma sain aru, et juba ikkagi nagu vanuse poolest ei. Aga aitab. Aitab, jah. Ja aga sel aastal olen suusatanud päris palju ja kusjuures huvitav on see, et eks ma nüüd üldiselt 61 sain sügisel, et ma olen hakkanud vaatama, et ma hakkan nüüd nagu tasakaalu jõudma. Et emotsionaalselt võibolla nagu seal mõistus on jõudnud ka, nagu siis tasakaalustab seda emotsiooni ja kui ma varem suusatasin niimoodi, et ma
Ma pole suusatanud nagu väga-väga kaua ja märkasin äkki, et ma suusatan. Et ma suudan suusatada ja põhjus on nii see, et kuna ma vanasti hästi kärsitu ja siis ma jooksin suusad jalas lihtsalt, eks ole, kuna füüsiliselt olin hästi tugev, siis ma nüüd suusatasin täiesti ja mulle hakkas meelda. Aga mis stiili? Klassikal stiili. Aga sul on rajad sees seal kuskil siis? Me sõitsime, seal on üks vana venaegne sõjaväe raudteetamm, kus küll õiget raudteed toimimida ei kunagi jõudnud küldse, et seal on päris tükka tore lugu et selle taustal. Aga seal selle peal nagu käisime sõitmas, siis Triin sõitis mingil maale tagasi, siis tema sõitis eest ära ja kuna... Aga seal ju radasid ette tehtud polnud? Ei, aga seal auto jälgides päris hea sõita oli. Ja siis ma tulin järgi ja siis ajaliselt enam vähem oli kokku lepitud, kus ma pöörasin tagasi, et me jõudsime korragest tagasi, et ta on nagu heas füüsilises vormis, et ta treenib pidevalt ja ikkagi must 15 aastat noorem ka. Aga kõndimine, siuke 400-450 tuhat sammu kuus on siuke tavapärane. Et... No jah, see on 15 tuhat sammu päeva kohta. Jah, me oleme nüüd praami peal ja eks see praami sõita on vist mingi 20 minutit. Et see on, 27. Et see on siuke hea siuke vahepala puhkuseks või siis jah, kui siin toidu kvaliteet muutuma peaks, siis ka keha kinnituseks. Nagu. Jah, või siis tuttavatega rääkimiseks, et siin alati ju on keegi peal, et kellega saab mingi asju ajada. Jah, et siin tundub ikkagi väga siuke mõnus, puhas ja hubane tegelikult kogu see keskkond olevat. Ja mis Saarema nagu selline, ma ei tea, pluss või ja mõni juba ütleb, et ka miinus on see, et kõik tunnevad kõike, et see nagu igasugune nagu asja ajamine on nagu hästi lihtne. Mugav. Ma ütleks, et inimlik pigem äkki, et kuna kõik mingit pidi sõltuvad kõikidest, eks ole, et see noh, õige kogukonna tunne, ma arvaks selliselt, et mina olen selle nurgalt ikkagi selline väikeste kogukondade fänn, et kui sa panid tähele, siis kui me välja sõitsime, olid jõulutuled seal igal pool, eks ole, et see kõik on inimeste korraldatud. Bussipeatused on näiteks pimedasi paistnud praegu välja, seal on maalid seinte peal ja raamatukogud sees ja seal meil on sõike kolme küla kogukond, kes on nagu üliaktiivne. Et te käite ikkagi mingi regulaarsusega kokku saamas? Jaa, aastavahetust võetakse vastu teeristil koos selline 50-60 inimest, siis jaanipäev, kolme küla jaanipäev, seal on küll juba niimoodi, et tullakse terve Saarema peal kokku sellepärast, et see on nii populaarne lihtsalt, et kus on võistused näiteks kolme küla võrkpall ja siis köie vedu on, kuhu võivad kõik külad tulla, kes tahavad. Ja see on, ütleme, selline no, väga, väga... Osaled ühesõnaga aktiivselt ka selle oma külades. Küla kogukonna ja, tegemistest. Ikka. Üks teema infrastruktuuri juures just, et Kalju ja Hiiu staadiumi situatsioon, et väga palju siukest segadust või erinevat informatsiooni on selle ümber olnud, et mis moodi see lugu siis päriselt oli, et kes kellele lubas toetust anda ja... Lugu on hästi lihtne. Nõmme Kaljule eraldati siis 10 miljoni krooni suurune toetus infraarendamiseks juba krooni ajal, ehk siis nii ammu. Ja klubi väga pikalt ei... Eraldas siis kes? Jalgpalliliit eraldas ja klubi ei võtnud seda kasutusele väga pikalt, et ehk siis... Kas nendel oli vaja siis leida mingi lisadotatsioon? Ei, ei, lihtsalt oli plaani vaja. Jah, plaani polnud. Ja kuni siis ühel hetkel liit võitis selle initsiatiivi enda kätte, ütles, et teeme hiiut. Lepiti kokku klubiga, lepiti kokku Tallinna linnaga ja pärast seda kõik asjad seisid ainult linna taga, et linnabürokraatia taga. Et no see on noh, mingit pidi ka elementaarne ja kui siin Kuno mingitel hetkedel kasutas kogu aeg seda, et Aivar mulle lubas ja nii edasi, siis need olid tegelikult kõik olid seda tüüpi asjad, et noh, ma loodan, et selleks ajaks saame noh, lööda loa tegutseda, eks ole, et seal on ikkagi ju vaja ju ametlike lube ja igasugu selliseid asju, et eks ühesõnaga see oli munitsipaali bürokraatia puhtalt. Ja ütleme võibolla mingit pidi meie erinevad iseloomud, eks ole, et ma olen optimist ja siis Kuno on jälle selline, kes kelle meeldib teistele nagu krae vahele kallata, eks ole, kui võimalik, et aga ei midagi erilist, nii nagu loa kätte saime kohe ja hakkasime ehitama ja me oleksime võimelist seda olnud juba 2011 tegema, kui
ühesõnaga kära ei millest. Kära ei millest ka absoluutselt. Et, ja nüüd lõpuks oli siis selle, see oktoobrikuine lumi, mis selle siis tööd poolele jätis. Minu arust pool kuispoor väljakust on... Ei, seal ja ehitustööd juba tegelikult pikemat aega täie hooga käivad. Et mis seal see prognoosita tähtaeg on, millal see valmis? Ilmselt nüüd siis ikkagi maikuus, et selleks, et seda kleepida on vaja, et temperatuuri langeks alla plus 8 kraadi, vist on minu arust see, oli see 6 kraadi. IU staadion saab kindlasti omale ilusa uue kuue, aga vaatame korraks ka võibolla sellele koondise viimasele valiktsüklile siis otsa, et kuidagi see aasta on olnud koondise mõistes kuidagi suuke väga eripalgeline, et algas just kui nagu väga hästi, et või ütleme pigem positiivse noodiga, just see aasta algus, aga see aasta lõpp kuidagi vajus täitsa ära meil. Jah, peab paika, et just see, ütleme, eripalgelisus on see täpne sõna, et aga ja me oleme ise selle üle palju mõelnud, et kuidas on siis saanud see olla nii erinev, aga ju siin on nagu mitmed põhjused, et üks on tõenäoliselt hästi lihtne, et Rauno Sappinen on ikkagi väga selge meie esiründaja ja võibolla ka, ütleme siis, kui võtta teiste ründajate võibolla praeguse hetke vorm, siis äkki ka ainukene selline, kes on Euroopa kestasemel võimeline, võibolla siis skoorima praegusel hetkel, et Oliver Jürgens on küll peale tulemas, aga Henri Anieri selle aasta vorm ei olnud kõige parem, ütleme siis niimoodi. Et, ja ta tuleb ju ka koondis alati, ma ei tea, mingi 10 või 12 lennutunni pealt, eks ole, et teiselt kontinentilt ja väga teisest ajavööndist ja nii edasi ja nii edasi. Aga teine pool on ikkagi ka kuidagi selline, noh, võibolla loomulikult ka keskväljalt kadus läbi Markus Soometsa vigastuse ära see, võibolla see parim lüli praegusel hetkel, aga tegelikult kaus olla siis teda polnud juba ka nendes mängudes, kus me kevadel tegelikult pigem nägime head välja. Eks ole? Just. Ja. Aga võibolla see on ka mingit pidi selline nagu, ma ei tea, Toomas Häberli äkki mingit tüüpi nagu eripära, et kuna ta on selline väga emotsionaalne ja inimene, kes vaatab maailma hästi positiivse nurga alt, et noh, ma ütleks lihtsalt puht selliselt, et minu arust mingil hetkel ka tegelikult see juhtus nagu sarnaselt ka siis, kui me korona ajal kukkusime D-liigasse läbi mängude Küprosega, kus siis need, kuidas öelda, siis sellisele Šveitsi turvalisest keskkonnast tulnud inimesele need avaliku ruumi reaktsioonid, vaata me oleme jälle ju vastu pidi hästi negativistlik, eks ole, ja selline ühiskond, et need lõid ikkada täiesti sadulast maha tol korral ka ja siis võttis aega enne kui ta kosus ja ma ütleks, et isegi võibolla natuke selline on väljaga pooleks, et värisevate kättega võitis selle D-liiga, eks ole, et aga sealt ta sai uuesti selle hea tunde nagu kätte. Ja kui nüüd siin sügisel läks ka see asja aia taha, siis jälle ta nagu löödi nagu sadulast maha, et ma arvan, et ka meie ühiskonnaga kohanemine on tema jaoks olnud üks selliseid väljakutseid, et või meie ühiskonna nagu reaktsioonidega. Et kuidagi nagu Häverli, ehk siis Eesti koondise peatreeneri pädevus või süüks seda nagu allakäiku selle aasta teises poolest kuidagi panna ei saa. Aga sama mees ju kui me võtame kas need samased kevadised mängud Ungariga, eks ole, kus me 0-1 kaotasime, oli hea mäng. No Austriale kaotasime esimese valikmängu võõrsil 1-2, see oli lausa teenimatu kaotus ju, eks ole, viimastel minuutil. No nüüd on vaatenurga küsimus, et kas need olid siuksed juhuslikud õnnestumised või siis mitte nagu. Nõus. Ja Azerbaidžaaniga ka tegelikult esimene poolek Bakuus oli ju lausa ju, ma ei tea, väga hea jalgpall, eks ole. Ja need olid ju kõik kolm nagu järjestikust mängu. Ja Belgiaga, kui me nii-öelda naljaga pooleks Lukakule 0-3 kodus kaotasime, ega see polk ka ju halb mäng, sellepärast, et teisel poolel no me ikkagi mängisime ka väga julgelt ja üritasime välja tulla sellest kaotusseisust. Ja tol korral nii-öelda taga põlema ei läinud, eks ole, rohkem see asi. Aga et see on kuidagi nagu siis nagu periooditi pigem olnud. Aga jällegi, no,
mis on need võimalused, mida me endale saame lubada, et kui me räägime välistreeneritest ja välistreenerite nagu pädevusest või nagu hinnatasemest, siis ega sellest tasemest, kus me Toomas Häberliga oleme, ega sealt edasi enam me ei ole võimelist minema. Mis see tase on? Ma pean silmas siis palgataset. Ma mõtleksingi seda hinnataset. No ma ei tea, kuidas palju sellest mõistlik nagu rääkida on. Jah, et numbritesse peab panema, aga... Jah. No ta on ikka kallis. Ikka kallis. Ja täna... Aga meie jaoks kallis, aga Euroopa mõistes tavaline. Pigem ikka kalla keskmise. Jah, just täpselt koondise treeneri selle pealt. Aga ehk siis, ütleme, nagu pikk perspektiiv on ikkagi nagu väga selgelt, et me peame jõudma sellesse seisu, et meil on oma treenerid, eks ole. Ja, absoluutselt. Ja kes on võimelised seda protsessi nagu viima ja juhtima. Aga kas kindlasti Jalgpalliliidus olete arutanud seda, et kas see otsus välisma treeneri kasuks on ikkagi tänaseks päevaks ennast ikkagi õigustanud endiselt? No, aegajalt... On vaja välistreenerid, kes tooks mingisugust, ma ei tea, värskemat pilku või aegajalt on vaja seda. Et sel perioodil oli vaja. Ja aga jälle praegu pigem oleme nagu seisukohalt järgmisel perioodil ei ole vaja. Et nüüd saab jälle Eesti treeneriga edasi liikuda. Et ma olen ise siin teiste jalgpalli inimestega arutades öelnud, et tänases olukorras ikkagi Eestil võiks olla meil treener kodust, kes on paremini kursis meie maastikul olevate mängijate olukorraga ja tasemega. Et kuidas sulle see mõttekäik nagu tundub? Et see välistreener ikkagi peab toetuma päeva lõpuks sellele kohalikule know-howle, teadmistele on ju. Ja see juures ta on ikkagi oma otsustes natukene piiratud. No otsustes piiratud pigem ei ole, aga tema, kuidas öelda, eelhoiakud on tõenäoliselt, nagu välistreeneri eelhoiakud on teissugused ja nad on kindlasti puhtamad nendel ei ole nagu mingisugust sellist nagu taustateadmist ja võibolla siis selle õige otsuse tegemine on natuke keerulisem lihtsalt, aga need lähtepunktid muuses on ikkagi välistreenerite ikkagi nagu väga-väga erinevad. Aga jah, et ütleme, mis puudutab veel Toomast ja näiteks praegusel, et piltlikult öeldes jalgpalliit ei vallandanud teda, et üks argument ikkagi oli väga selgelt see, et on alanud põlgkondade vahetus. Ja seda põlgkondade vahetust on nii-öelda sellesse pigem praegu on mõistlik mitte sekkuda, et kui sa vahetad selle hetkel treenerit, siis see võib jälle minna tagasi sellesse, eriti nüüd kui playoffi eel, eks ole, teed seda siis... Aga siis... seda retoorikat on nagu varem kasutatud põlgkondade vahetust, et kas siis täna me oleme selles punktis, kus see nagu päriselt nagu hakkab toimuma? No jah, seda sügisel siin ma mõnes intervjus olen ka seda öelnud, et see tegelikult on võibolla üldse tegelikult selle aasta kõige tähtsam asi, et lõpuks algas see põlgkondade vahetus, mida tegelikult me oleme nagu väga-väga kaua oodanud ja ütleme siis niimoodi, et see nii-öelda sinu põlgkond, eks ole, mis siis jõudis omal ajal playoffi, eks ole, see 80-ndatel sündinud, eriti just 84 ja 85 sündinud mängijad domineerisid selles koondises, et selle nii-öelda koondise, siis need, see süda on ju tänaseni siia maani praktiliselt või samad persoonid, eks ole, veel lausa järel, et selles mõttes see põlgkondade vahetus on tulnud väga raskelt ja miks? Ma arvan, et siin on kaks põhjust. Üks on see, et kui võtta konkreetselt Kostja persoon, eks ole, et ta on ikkagi nagu väga eriline mängija. Väga-väga eriline mängija. Ja ehk siis teda mingitest rollidest välja lükata on olnud päris-päris keeruline. Täna isegi ma ei näe seda vajadust. Või tähendab, siia maani ei näinud seda vajadust isegi mitte. Ja teiseks ka ikkagi, et nii-öelda need põlvkonnad, mis peale tulid, olid selline, ütleme, ma ütleks, et treenerite põlvkondade vahetuse järgsed esimesed viljad, kus siis kogenematud treenerid olid teinud oma esimesi gruppe ja mis tõttu sellised võibolla mängija isiksused ei olnud nii hästi ei joonistunud välja, et kuidagi selliselt. Aga nüüd, kui tulevad, ütleme, nende nooremate treenerid, uue treenerite põlvkonna, nagu siis järgmised kasvandikud, et seal on juba selgelt väga huvitavad materjali, kes kindlasti hakkab lükkama
ütleme siis teeb selle põlvkondade vahetuses nagu, ma ei tea, võimalikuks või noh, saab lõpuks nagu alata. Aga tulles nagu Toomas juurde korraks tagasi, et suvel ju tegelikult alles pikendati lepingut temaga. Ja peale... nüüd juba korraks käis nagu mõte läbi nagu vallandamisest. Okei, natuke teises kontekstis. Jah, ma ütlesin, pigem oli nagu surve sellele, eks ole. Et, aga ikkagi vaadates mingid muudatused koondise staffis ehk meeskonnas toimusid. Jah. Nimelt Norbert Hurt ja veel mõned meeskonna liikmed seal staffistus, siis kas eemaldati või vahetati välja, et mis see nagu taustalugu seal nagu võiks olla? Kui Toomas... kas nemad on siis kuidagi nagu pandud süüdlasteks või see on lihtsalt loomulik protsessi osana? Kui Toomas tuli Eestisse, siis ta tahtis endale siit kahte abitreenerit ja üks abitreener oli siis nii-öelda... ma arvan, et võib tegelikult sellest ka nüüd tagantjärgi selliselt rääkida. Tol hetkel meie pakkusime talle Jürgen Henni, tol hetkel. Abitreeneriks. Selleks sportliku poole peale. Jumal tänatud, et ja, seda ei teinud. Ja tema ise ütles, et ta tahaks töötada Norbertiga. Keda ta siis nagu ka tundis, et nad olid... Muidu poleks ju Jürgen jõudnud Floraga Euroopasse. Ja, just, ja. Et, ja Norbert ja Toomas tutvusid selle ajal, kui Norbert käis stageerimas Baseli esindusmeeskonna juures ja Toomas oli seal see treenerite tiimi liige ja siis niimoodi sai Norbert siis selleks sportiku poole abitreeneriks. Ja teine abitreener siis Toomas jaoks pidi olema selline, kes on nagu suhtleja, kes suhtleb mängijatega, hoiab seda suhet üleval ja siis... ooperit me soovitasime ja ooperit aga siis valis enda kõrvale tolle hetkel. Aga siis selle aasta märtsi, äkki oli siis märtsi mängude järel, siis Toomas otsustas Andrese välja vahetada ja tõi siis sveitslase sinna kõrvale. Ja see oli nagu see, mis tekitas natukene siis, no mõtleksid nagu võibolla, nagu arusaamatust või küsimusi, et kuna kõik olid harjunud, et Steina abitreener suhtleb nagu meeskonna sees, siis Ervin oli pigem nagu siis selline Toomase nagu isiklik abitreener, kes temaga nagu suhtles ja see Andrese rolli ei täitnud. Ja mingil hetkel kerkis see teemaks ja ma ise küsisin Toomase käes ka, kas nagu prioriteedid on muutunud, et kas ta näeb, et Steina abitreeneri roll on teissugune, siis ta ütles, et tegelikult ei ole, aga see läks kuidagi niimoodi. Ja ta ütles, et ta järgmisest aastast ikkagi toob sinna teise abitreeneri, ehk siis Ervini leping lõpeb aasta lõpuga ära ja ta toob ikkagi sellise, kes suhtleks siis mängijatega. Ja see oli see, kuhu siis Joel Lindpere roll, millesse sattus. Et see oli pigem nagu selline, no kuidas öelda, nagu planeeritud vahetus. Aga see oli nüüd Toomas enda soov ja nägemus sellest, et just Joel sinna... Tema nägemus oli siis see, et sinna peaks tulema keegi selline suhtlev treener, mängijatega suhtlev treener ja siis... Ja sisend tuli siis jalgpalliliidus. Seal oli erinevad variante, tal oli endal ka mingisugused kandidaate ja nii edasi, et seal oli lõpuks oli vist 3-4 nime, aga ja kui ta siis, ma vakus, et Joel oli lõpuks ikkagi see vist, kellega ta ainus, kellega ta kohtumiseni jõudis. Ja ütleme siis niimoodi, et me olime isegi natuke mingit pidi, noh, võibolla isegi üllatunud, et ta nagu Joeli valis selle. Ma ei ütle, et see nagu mingi ebameeldiv üllatus oli või aga me arvasime, et nad pigem äkki ei klappi, eks ole, kuidagi. Aga nad klappisid. No seda näitab aeg meile. No jah, aga noh, ütleme, emotsionaalse klappisid, just. Eks ole, et muidu ei saa valida. Aga siis Norberti ja Jürgeni vangerdus, see tekkis ikkagi nagu läbi ikkagi selle, et läbi Flora otsuste. Ehk siis, et Jürgen oli saadaval ja Toomas oli seda saadavust juba varem küsinud tegelikult, et see oli äkki peale Azerbaidžaaniga mängu. Jah, see oli peale Azerbaidžaaniga mängu enne Tai mängu, sellepärast, et Rootsi ja Belgia mängudel ma ei käinud, ma olin siis, mul oli korona ja gripp korraga septembri alguses kallal, et muuses ka, ma ei tea, üle pikkade aastat esimesed mängud, mida ma ei näinud üldse, ma olin nagu nii haige. Et ja nii pikalt haiget mõlema mängu ajal. 12 päeva olin voodis lausa. See on oma olemuselt väga huvitav vangerdus on just õige nimetus sellele, et Norbert ja Henn vahetasid kohad. Kas see
ja noh, Jürgen Henn juba tegelikult suvel siin kuskil intervjuudes niimoodi ütles välja, et äkki mul on aeg anda ohjad üle, et kuidagi nagu on ammendanud see, et kas siis see esimene samm tuli ikkagi Jürgeni poolt, et ta soovib muutust? See oli ikkagi pigem selliselt, et see oli just vist see vapruse mängu järgne hetk, kui ta Norbertile nii-öelda tegi ettepaneku, et kui klubi näeb, et seda võiks kõrval astuda. Norbert arutas ka mängijatega ja klubi juhtkonnaga ja siis ehk siis Pellega ja see jõudis Pelle kaudu ka minuni kohe. Et, ja siis nad ikkagi otsustasid jätkata tol hetkel, aga kui siis Toomas mulle ütles, et ta tahaks Jürgenit järgmiseks aastaks ja küsis ka siis seda, et mida ma selle kohta tean, siis ma teadsin selle hetkel, et tõenäoliselt Jürgen ei jätka, kuna ta oli juba ise soovinud suvel lahkuda ja see oli ka nüüd, mis Jürgen on siis öelnud välja, et oktoobrikuus küsiti temalt nii-öelda nõusolekut, et siis see oli mina, kes küsis ta käest, et kas ta võiks olla huvitatud, kui Toomas oli küsinud seda minu käest. Ja eks siis see tekkis nagu, ütleme siis nagu kahe poole asjaoludena, nimetaks juhusliku kokkusattumise läbi. Väljaspoolt tundub see võib-olla natuke proosalisem. Mul on spekulatsioon, see minu isiklik muidugi, nii. Et Jürgenist saab järgmine Eesti koondise peatreener ja üsna varsti. Kas see võiks olla, noh, mulle vähem tundub väljaspoolt vaadates, et see nagu natukene teadlik samm. Täna ta just panna sinna abitreeneri rolli. Et ta natukene kohaneks selle olukorraga. Ja enne rääkisime organiseeritusest ja süsteemidest ja nii edasi, siis noh, loomulikult, kui räägime minust, siis mulle on selline mõtlemine omane, eks ole, et sa ju iga käiguga sa tead ette, mis võiks olla järgmised kaks käiku või samm. Või vähemalt anda võimalus. Ja vähemalt anda võimalus, lood võimalus eelduse selleks, et aga ma saan ka öelda, et ma 12. novembril, kui oli siis viimane voor Premium liigas, siis seisin seal suhteliselt lähedal, Pellega seisime, siis rääkisime oma asju, kui Jürgen andis siis intervjuusid ajakirjanikele ja ta ei pärast ajakirjanikega nii-öelda siin ajakirjanikad hakkas küsima siis nii-öelda eetriväliseid asju, intervjuväliseid, siis küsisid tegelikult koondise peatreeneri kohta ja siis nii palju, kui ma sealt nii-öelda oma jutu käigus kuulsin, siis Jürgen vastas sellele ikkagi selliselt, et ütles, et see on väga suur vastutus ja ma arvan, et ma ei ole kindel, ma praegu sellega seda vastutus nagu kanda tahaks või suudaks täna. No, oled nõus, et see on mõnes mõttes poliitkorrektne vastus. Ühelt poolt jah, aga teiselt poolt ma arvan ka Jürgenit tundes, et tegelikult talle on endale ka oluline näha, mis see siis on tegelikult sees poolt, eks ole. Ja selleks see sammi annab ideaalse võimalus. Ja kuna, ütleme, no mina pean ikkagi ka mõtlema seda selliste treenerite nagu potentsiaalse karjääri peale, eks ole, et kuna ma olen ka tema ka ju arenguvestlusi teinud aastaid, siis ma ütles ka selliselt, et peab mõtlema nagu treeneri karjääri peale, et mis on need sammud, mis on üldse tema karjääris nagu võimalikud ja need samme, no kuidas öelda, ei tohi nagu liiga kiiresti ka ära käia, eks ole, selleks, et sa pead minema rollides ikkagi siis, kui sa oled valmis selleks, kui sa tunnetud. Kas ma saan õigesti aru, et tegelikult võiks käia tiiru kuskil väljamal ära? Jah, mis ei sõltu ju ainult ju sellest, eks ole, et ta peab ütlema ise nagu tunnetama seda, et kas ta on, milleks ta on valmis, et kui me Toomasega olime 8. detsembri õhtul olime ajakirjanikega siis sellisel improviseeritud pressikonverentsil, siis Toomase käest juba küsiti, et seda sama küsimust, et kuidas sa kas sa mõtled selle peale, et Jürgen pandi sinna kõrvale ala selleks, et temast saab edas pidiago on see peatreener, siis Toomas ütles, et ei mõtle, aga kui see nii juhtub, see oleks väga tore, eks ole, et tegelikult ju mingid loogikad ju peavad ju nagu toimima, eks ole, absoluutselt, et see on ju täiesti selge. Et siis kokkuvõttelt võib öelda, et suure tõenäosusega, täie kindlusega me ei saa seda täna väita, et Jürgen Hennis saab meil Eesti koondise peatreener, küsimus on ainult millal? No jah, see on üks võimalusi, eks ole, ja mida rohkem neid sellised võimalusi on, seda ju parem Eesti jalgpallile koondisele ja nii edasi. Mul õnnestus, mis õnnestus, mind kutsuti AK spordiuudistes peale siis seda koondise, viimast koondismängu natukene seal arutlema koondise tegemiste üle ja situatsiooni üle, siis ma vähemalt tõin küll välja aspekti, et see lõppes minu jaoks pigem positiivse noodiga kui negatiivse noodiga, et parem siin ka sai meil juttu, oli meil juttu nendest noortest, kes meil nagu peale tulevad ja nii-öelda põlvkondade vahetus.
Et siis need viimased mängud tegelikult näitasid väga selgelt seda, et need noored, kes meil peale tulevad ja neid on juba meil ikka päris oma jagu, varsti terve meeskonna jagu, et need on väga võimekad ja toovad juba siukest teissugust mängustiili ja muutust meile tegelikult. Et, kuidas me hindame, mis meil siin lähiajal võiks saama hakata? Jah, et eriti kodumäng Austriaga oli sellises tõesti teissuguses, ütleme, tonaalsuses, et Rootsiga mäng väljas oli natuke keerulisem, sealt oli küll taas ka Vetkal puudu, aga noh, ütleme, kas see sama Vetkal Vassiljev areng muutus, eks ole, et see on nagu midagi, mis tundub juba võimalikuna, sellepärast, et kuni siia maani õieti sa ei ole täpselt seda näinud, kes võiks olla see Kosti asendaja. Et siit nagu nüüd tundub, et midagi sellist on tulemas. Aga jah, et kui võtta, ütleme siis 2005, 2006, 2007, no Vetkal on 2004, eks ole, sündinud, need on siis järgmise aasta arvust võrreldes on siis nii-öelda 17 kuni 19 aastased, eks ole, et tavaliselt sellises vanuses nagu pigem A-koondisesse ei tulda, eks ole, aga ma arvaksin, et tõepoolest, et siin on mängijad, kes võivad U21 koondise piltlikult öeldes vahele jätta. Et ärme nimesid nimeta, eks ole, sellepärast, et kas või mitte selleks, et ära sõnuda midagi. Just. Aga jah, nagu sa ka ütlesid, et siis hakkab tekkima eeldusi ja kui me võtame nüüd ka siis kogu seda loogikat, et võt, igal asjal kõigepealt pidi tekkima kvantiteet, ehk siis harrastatavus, just. Mis tekkis, kasvas hüppeliselt 2004 sünni aastaga ja pärast kasvas edasi 2011 sünni aastaga hüppeliselt. Muidu oli see stabiilne. Ja muuses need... Lihtsalt numbritest korraks, mis see hüppeline tähendab? 30% kasvu võrreldes eelmise aastaga. Kus juures 2004. aasta sünnivuse põhi motiiv on siis, see kirjeldab ka sündmuste olulisust. Ja võibolla teise poolt jällegi seda, et võibolla on ka siin hea rääkida, et lihtsalt neid detaile, et me nagu ei... Need on kõik faktipõhised asjad, millest me räägime. Et... 2011 playoffi jõudmine oli see, mis siis tekitas selle hüppe, kus siis toodi 7-aastaseid poisse trenni 30% rohkem kui ja tüdrukuid ka, siis 2003 sündinud ja siis 2011 sünni aastaga muide superkarika finaal 2018. Ehk siis väga selge sündmus tagajärgs olukord. Väga selge, jah. Me täna tegelikult ju ikkagi näeme koondises mängijaid, kes on läinud ära Eestist kuskil Euroopa akadeemiatesse juba noore seas. Meie jaoks on nagu selles mõttes ikkagi nagu me hoiame lahti nagu erinevaid teid, eks ole, et meil oleks erinevalt ettevalmistatud mängijaid. Et ühed ikkagi, kes tuleksid, ka me, kuna me peame oma noorte töö kvaliteeti tõstma, ehk siis kes tuleksid, kes liiguksid mööda Eesti klubisid, mis on siin pluss, on see, et sul on lihtsam jõuda täiskasvanute klassi. Ehk siis sa saad toetuse selleks. Mängijatel on võimalik saada toetus selleks. Ja teised, kes siis liiguvad akadeemiate kaudu, nad on teistmoodi õpetatud, eks ole. Sellised mängijad on väga vaja. Ja aga nende nagu siis ütleme, see keerulisem pool on, et täiskasvanute klassi ületulek on raske. Näiteks see sama Vetkali teema, eks ole, või Oliver Jürgensi teema, eks ole, et läbi lüüa välismaa profi jalgpallis, näiteks Itaalias jõuda akadeemiasse on, ütleme nii, et pigem lihtne, eks ole, aga sealt edasi täiskasvanute klassi pigem nagu väga-väga keeruline. AS Rooma eest väljakule joosta näiteks. Jah, just, kuigi sa oled juba pingi peal olnud ja nii edasi. No, aga see on juba tegelikult juba suur samm. See on suur samm, aga... Kui sa oled noor mängija ja sa oled juba pingi peal olnud. Et... Aga võibolla rääkida selline lugu näiteks, kui keeruline, kui palju see nagu juhustus kinni on, et kunagi seda võibolla nooremat ei teagi ja vanemad äkki ei mäleta. Henri Anier ja Joonas Tamm olid Sampdoria akadeemias kunagi. Ja nad olid siis seal laenul Florast. Ja oli selline Itaalia koondislane, kes tol perioodil mängis selline väga siuke omapärane tüüp vastuline Cassano, mängis selle Sampdorias. Ja talle hakkas Anier väga meeldima. Ja Cassano haakis Anieri enda taha konkreetselt ja soovitas teda esindusmeeskonda ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja tegelikult klubi juhtkond juba Florale ütles, et
me võtame optsiooni, ja, et me ostame ära. Ja siis seal oli mingi nii-öelda pandud see optsioon. Ja aasta oli siis? Ei mäleta, aga võtame Henri vanuse järgi, noh, ta võis olla 18, 19, ta on 90 sündinud. Järelikult see oli mingi 2008, 2009 ja võib vaadata, mis aastatel Cassano Sampdorias mängis. Ja seal tuli klubile uus omanik ja kõik välismaalased löödi akadeemiast minema. Ja kogu see Cassano toetus, mis oleks olnud Cassano tajus ilmselt midagi Henris sellist enda sarnast, eks ole. Ja tundis nagu ise ennast seal ära. Selle toetusega oleks Henri liikunud seal ilmselt esindusmeeskonda. No tegelikult see plaan juba oli. Ja siis muudeti kogu strateegiat, Cassano läks ka minema ja oligi kogu lugu. Kuigi sellelt samaselt, noh, jalgpalli maailm lõpuks nii suur ka ei ole, et keegi oli, kas oli Viking Stavangeril, oli tol ajal inglase scout äkki, kes scoutis päris aktiivselt ka Eestit ja kes oli kursis nende arengutega, mis seal Itaalias Henrile olid. Ja ikkagi selle toetuse pealt, mida selle info pealt, mis tollalis ka liikus, et Cassano nägi temas midagi ja nii edasi ja nii edasi, et see info jõudis ka selle info pealt ikkagi Viking Stavanger tegelikult ta tol korral ära ostis pärast. Et, mis need summad nagu Eesti mängijate puhul olid tollel ajal? Et, mis 100, suurus? 100 kuni 300 000. See oli veel, me räägime kroonidest? Ei, eurodest ikka. Ah, ikka eurodest? Jah. Ah, need on ikka märkimisväärsed summad juba. Jah. Noh, jalgpalli maailmas jälle võib-olla mitte nii väga, aga Eesti mõistes ikka väga suurel. Jah, just. Et see oli periood, ma mäletan, Andrei Stepanov umbes selle ajal hindas, et agentsis, et ütles, et kui eestlast müüa 200 000, on juba väga hästi saadud, eks ole? Joo. Jah. Ikka väga hästi. Nii et jah, et meil on neid noori ju hakkame sealt kaitseliinist peale. Ja Paskotsi, kes on oma haridus saanud Euroopas, eks Inglismaal, ole? Inglismaal, jah. Et meil on Käit, kes on tegelikult ju keskväljal Eesti ja Fulami akadeemiale käinud, eks ole. Et väga oluline lüli ja nüüd on Shane on meil Hollandis, eks ole. Vetkal Jürgens. Itaaliast läbi käinud, jah. Just. Pikalt. Tunjov. Samamoodi väga pikalt Itaalias olnud. Just. Meie esiväravaht Hein. Et on vaatad kõige nimekamas klubis ja vast kõige lähemal sellele, et kuuluda varsti päriselt mängima saada. Päriselt mängima saada. Et meil on neid nimesid siin tegelikult palju ja veel on tulekul ka neid noori. Noh, siin lähiaasta, et ma loodan, et ikkagi mängupildis ja tulemustes ikkagi mingisuguse teissuguse hingamise muutused toovad meile. Aga tulevikust mitte nii palju rääkides, siis räägime olevikust ja võibolla lähitulevikust, et see rahvuste liiga süsteem on loonud meile päris huvitava pretsedendi praegu, et me küll just kui põrusime täielikult kukkusime D-liigasse ja siis ei noh, ja siis D-liigas meil läks hästi ja nüüd meil siis see valiktsükl ei läinud hästi, aga tänu sellele, et meil läks rahvuste liigas hästi, on meil järsku võimalus mängida play-offi nagu finaalturniiri peale. Selle üle tuleb ainult rõõmustada. Absoluutselt. Et tegelikult, kui me selle rahvuste liiga siis UEFA tasandil lõime, siis see mõte oli ju algust peale, et seda sai ka ainult niimoodi teha, et igalt liiga tasandil peab olema nii-öelda siis see kas või see väike teerada, eks ole, finaalturniirile. Ja minu arust kogu see, noh, see on nüüd äkki teine või kolmas tsükkel, kui nad asjad niimoodi toimivad, et ma arust mingit kriitikat see süsteem küll saanud ei ole, et mäletad sa Põhja-Makedoonia võitis Itaaliat, eks ole, lükkas Itaalia välja. Eelmise EM-i eelmist oli see, eks ole. Ja nii, et see on ju kokkulepitud süsteem ja kui see T-liiga võitja ühel või teisel põhjusel võidab seda A-liiga võistkond ülemineku mängus, siis järelikult nii oli tol päeval, oli ta parem, sellepärast, et niimoodi seda mõõdetakse, eks ole, seda kas keegi on parem, et noh, ma ei tea, see kirjeldab mingit pidi ära siis selle, ikkagi selle Euroopa jalgpalli püramiidi sellise, noh, et ta ei ole sellises nagu põhja-ameerikalikus süsteemis vaata, et lihtsalt läbi atraktiivsuse need asjad mingit pidi paigas, eks ole, et on nagu suletud süsteemid või et sa igalt tasandilt võid pääseda, jah, tõenäosus, et me läbi selle jõuame, ei ole väga kõrge, aga see aga on ikka, see võimalus? Meil on see võimalus täpselt ja üks mäng, palju nümargune. Ja me teenisime selle võimaluse välja läbi selle, et me olime teel, liigas võitsime kõik mängud ja meie konkurent oli siis
jällegi, no, osad seda ilmselt teavad, osad ei tea, et teise teeliiga võitja, eks ole, mis oli Läti, kes sai teises teeliigas vähem punkte kui, kui meie enda omas. Ja. Ja esimene mäng on meil Poolaga, kui ma eksi. Jah, esimene mäng on Poolaga ja Poolas, et no, see ongi täpselt selline üks mäng. Ja. Üks mäng. Ja. Üks hea õnnestumine ees, taga null ja oleme edasi. Jah, Markus Jürgens on kirjeldas seda hästi, et kõigepealt tuleb esimene 15 minutit taga nulli hoida, siis teine 15 minutit, siis kolmas, siis teise poole esimene ja nii edasi ja nii edasi. Eks sammult. Jah, sammult, aga nii see tegelikult ongi, et kui meil ei õnnestu ala esimest poolega nullis hoida, siis on keeruline taga, eks ole, ja, aga kui õnnestub, siis tegelikult ju šansid järjest kasvavad sellepärast, et noh, meie jaoks on see võimalus, aga Poola jaoks on see ju kohustus. Aga kui sul on edurivis Lewandowski, siis rohkem midagi pole ju vaja rääkida, et juba see on iseenesest üks väga suur probleem meie jaoks, eks ole siis. Koondis, A-koondisest oleme nüüd rääkinud, meil varsti peaks tulema, parandagu ma eksi, lähiajal U17 valikturniir Eestis. EM-finaalturniir. EM-finaalturniir. 2026. Just. 2026 on see. Jah. Ja selle ümber oli siin ka korralikult segadust, et võibolla oma sõnadega natukene täpsustada, et mis selle segaduse põhjus oli. Just ma pean silmas seda Venemaa noortekoondise osalemist ja mingil hetkel ka siis Eestis sponsorite või siis üldsuse natukene pahameelt teatud välja ütlemiste osas või välja ütlemata jätmiste osas. Jah, siin UEFA siis paralleelselt tegi kaks otsust, et üks jagas siis neid noorte EM-finaalturniire ja teiseks samal täitekomite koosolekul siis otsustati, et Venemaa kuni 17-aastaste koondised võivad võistlustel kaasa mängida. Ja eks seal oli nagu erinevaid loogikaid nende asjade taustal, aga veel kord, et me oleme nagu väga selgelt püüdnud hoida sporti ja poliitikat lahus, ehk siis ütleme siis niimoodi, et igasugused alusdokumendid on ju, peavad näitama meile selle raami ette, kuidas käituda keerulistes olukordades, kriisiolukordades. Ja olümpiaharta ütleb ju väga selgelt, et sport ei tegele poliitikaga. Ja see on see põhjus, miks me üldiselt püüame, kui vähegi võimalik vältida siis deklaratiivsete seisukohtade võtmist. Ja meil polnud mitte mingisugustki plaani hakata Venemaa U17 koondisega mängima ja me ütlesime seda välja, mida me siis, kuidas öelda, meile tundus, et on nagu õige öelda, kuna see, need küsimused olid tegelikult ju kontekstis EM-finaalturniir, eks ole, et ütlesime väga selgelt, et meil ei ole mingit plaani juhul, kui Venema sinna kvalifitseerub, ei ole hakata riigilt isegi mitte erandeid küsima, kuigi me tol hetkel teadsime, et näiteks tennisistid Venema, noored tennisistid käivad Eestis mängimas, võtsime väga selge ja konkreetse hoiaku, aga me ei tahtunud nagu midagi sinna lisaks deklareerida ja minu arust see sama deklaratsioon või ütleme need sõnad, mis ma sinna esimesse kommentaari ütlesin, et loodame, et selleks saaks on sõda läbi, no ma arvan, et iga normaalne inimene peaks tahtma, et iga sõda on läbi sellepärast, et see poleks üldse alanud. Et see poleks üldse alanudki sellepärast, et ma ei tea, võibolla mingitel poliitikutel tõenäoliselt on võimalik mõni sõda võita, aga iga rahvas kaotab iga sõja alati, et praegu on selle sõja kaotanud ju nii Vene kui Ukraina rahvas, sellepärast, et mitte keegi ei anna emadele tagasi ju hukkunud poegi või naistele hukkunud mehi, et aga isegi sellist nagu seisukohta, et sa oled sõja vastane, on praegu nagu väga keeruline nagu välja öelda, eks ole, et ja see, kuigi see peaks olema nagu esimene soov ja kõikides sõdades puutuvalt, et ma olen nagu ka ise olen nagu väga selgelt ju absoluutne sõjavastane inimene ja patsifist täielik absoluut, mida ju minu juuste pikkus peaks ütlema juba iseennest välja, et see on üks võibolla kõige tähtsamaid sümboleid, eks ole, miks ma selline nagu välja näen. No ja minu isiklik arvamus on ka see, et 21. sajandil sõda pidada tundub ikkagi ääretult totter, et jah, peaks olema võimalik muul moel kõik. Ma võiks just olla võimalik ja, just. Inimese kombel istu laua taha ja kuidagi need mõistlikult asjad ära jagada. Et, aga noh,
jällegi, et me üritame nagu mõelda küll selliselt, et sport ja poliitika hoiame lahus, et noh, aga paratamatult nad kuidagi käsi käes. No just eriti põhjusel, kui me oleme siin piiri riik, eks ole mingid, siis on need teemad nagu eriti teravdatud ja selliselt ka see rõhk nagu viidi. Ma ütlen veel kord, et kätt südamele pannes meil vähimatki kavatsust mitte mingitelgi tasemetel Venemaa noortekoondistega mängima hakata. Olles ikkagi jalgpalliliidu president, siis sa oled ikkagi väga tugevalt avaliku elu tegelane ja sinu väljaütlemised saavad ikkagi väga suurt kõlapinda. Et kui palju sa üldse nagu pead nagu kontrollima ka nagu enda arvamuse, isikliku arvamuse väljaütlemist, et see ei kõlaks võibolla siis kui jalgpalliliidu arvamused või kuidas üldse eristada, et milline on Aivar Pohlaku arvamus ja milline on jalgpalliliidu arvamus? Aga seda, ütleme, ma püüangi nagu vältida. Tegelikult ka selles olukorras ju ma tegelikult oma isikliku seisukohta pigem ju ei esitanud, eks ole. Et ma esitasin meie kui organisatsiooni seisukoha, põhimõttelise seisukoha, eks ole, et me oleme sõja vastu ja me ei soovi nagu mingid asju lihtsalt nagu deklareerida sellisel moel, sellepärast, et meie arvates sport ei peaks selliste teemadega tegelema. Me saame ju väga hästi aru, et see on võimatu või praktiliselt võimatu, eks ole. Ja muus nagu, või ütleme, samal ajal ei taha olla ka nagu, noh, meil on ikkagi ka täpselt samas nagu erinevad lojaalsused, eks ole. Et selles olukorras on ju, olen ka seda varem kirjeldanud, eks ole, lojaalsus Ukrainaga. Me olime üks esimesi, kes Ukraina jalgpalliliidule saatis nii-öelda siis toetusavaldus. Üks esimesi, kes tegi reaalse rahalise toetuse neile ja need asja, need asja. Ja Ukraina jalgpalliliit on meiega selle nurga alt, nagu kuidas on väga tänulik ja need asja, need asja. Me oleme selle nurga alt üks juhti võidega täpselt samamoodi. Noh, meil on lojaalsus ka UEFA suhtes, eks ole. UEFA viis pigem selle asjaga läbi nagu ebaõnnestunult, et ma ju tean ka, jällegi mul pole õigust neid fakti nimetada, et ega nad leppisid selle otsuse ikkagi ka nii-öelda kõrgemal tasemel kokku, eks ole. Aga see läbi viidud polnud ka ilmselt kõige paremini ja ega meilgi siin tekis, noh, näiteks ka riigiametnikele algustunne, nagu see, et venelased hakkavad, Eestis tuleb EM-finaalturniir ja venelased juba osalevad seal, et see on nagu mingisugune asi, mis on juba nagu paigas ja otsustatud, et ei olnud ju midagi sellist, eks ole, ega hoiakud ju, need mis hoiakud, mis ju avalikus ruumis sageli kujundatakse, et ega need ongi nagu kaugel sellest, mis olukord nagu tegelikult on, et tekiski nagu tunne, nagu Eesti jalgpalliliit on valmis Venemaga mängima, noh, veel kord ma ütlen, korda seda kolmandat korda, et me ei ole mõeldav, et me mängiks ühegi Venemaa koondisega, täiesti absoluutselt välistatud. Kordamine on tarkusema. Jah. Kui paks nahk sul on? Ma ütleks niimoodi, et ei ole üldse paks nahk, et ehk siis see on võibolla selline printsiip, et ma ei tohi endale kasvatada paksu nahka, ehk siis ma pean nagu võtma kogu selle probleemid, kogu negatiivi, pean laskma endale ligi, seepärast, et muidu ma muutun külmaks, ma ei tea, küniliseks, mida iganes, aga ma pean sellega toime tulema, et ehk siis see on teadlik printsiip küllaltki ammu võetud, et ma ei tohi muutuda tuimaks, ehk siis ma ei tohi muutuda ükskõikseks, mis tahes kriitika või negatiivset asjad, ma pean selleks toime tulema. Sellepärast, et ma pean suutma neid asju ikkagi ka mitte tõrjuda, vaid ma pean suutma neid ka analüüsida ja mõelda ja teha nagu õiged järeldusi, et muidu on nagu väga lihtne võtta selline, et kõik on lollid ümberingi ja kogu lugu. Et ei, kohe kindlasti. Et selle koha pealt see enesedistsipliin peab olema ikkagi väga kõrgel tasemel. Enesejuhtimine peab olema väga. Ja. Et sa nagu võtad selle negatiivse, analüüsid seda, ja. Võtad olulise. Võtad ligi ja endale, elan seda üle, eks ole, ja tulen sellega lihtsalt toime ja elan üle, analüüsin ja nii edasi. Sest ja nii edasi. Ma võin pea panti panna, et enamus inimesed, noh, neid kriisiolukordi või pingeolukordi ei ole ju üks ega kaks, vaid on palju, et enamus inimesi tuleks sellega toime juba esimesel suurel kriisil tegelikult murduks, et sul on õnnestunud seda teha edukalt tänaseks juba, võin nagu paletada, võiks 16 aastat juba Eesti jalgpalliliidu presidendine. Aga see on jälle üks osa põhimõttest, üks osa loogikatest, mille alusel ma saan toimida, eks ole, et ja mis võimaldab ka reageerida siis nagu
õigesti või valesti või kuidagi nagu noh, aga sa saad kogu aeg reageerida, eks ole, sellele ja et sa ei võta nagu kunagi sellist asja, et see asi, mis tuleb, on nagu, noh, ma ei tea, juba nii-öelda eelarvamuslikult vale, eks ole, et lihtsalt, et sa peegeldata tagasi oma paksult nahalt, ei reageeri üldse sellele, eks ole, ja nii võib jääda väga, jääda väga olulised asjad nagu saamata, et ja noh, ma ei tea, see võimaldab ka näiteks, noh, ütleme, ala selliseid kohtumisi, nagu täna on see fänniparlament, eks ole, see võimaldab tegelikult ju läbi viies, põhimõtteliselt, no eeldus on see, et no mis eeldus, reaalus on see, et no meile lennatakse selle ikka korralikult peale, et see on ju selge, aga jällegi, noh. Koondise peatreener tuleb teemaks kindlasti nagu. Jah, muidugi, loomulikult, ja see, noh, ma ei tea, et see kuidagi nagu, noh, nemad ju saavad ka aru sellest, kas sa oled nendega, ma ei tea, ülbe ükskõikne, sa ei võta neid üldse kuulda või mida iganes, eks ole, et see tuleb jällegi ligi lasta, saada sest aru ja siis toimetada, teha järjeldused ja siis toimetada nende järjelduste järele, eks ole, ja sama olukord on ju see, kui sa ei suuda ka fännile selgitada, miks on üks või teine või kolmas asi nii, siis on see, ma ei tea, sinu enda probleem lõpus. Järelikult ei ole ka päris selge endale see. No täpselt, just. Mäletad sa seda üldse, mis hetkest sulle tundus see, või tuli see teadmine, et minus peab saama Eesti Jalgpalliliidu president? Kas see oli orgaaniline, mingisuguse loomulik areng? Loora presidendi kohalt siis liikuda edasi. Kus juures seal on oma loogikad, et tagantjärgi muidu tulevad muidugi mingid asjad nagu veel eriti hästi meelde, et see võibolla siis nagu ma ei tea lapsepõlves kujunesin juba milleski selliseks, et mul oli üks lugu ma kirjandasin, ma olen ka küllaltki sellises üksinduses kasvanud, et mul oli üks mäng, meil oli elutoa põrandal selline nii-öelda pärise vaip, selline suur paks vaip ja seal oli selline muster, et ääres oli nagu joon, mis oli nagu audioon. Ja siis ma tegin sinna peale jalgpalli väljaku, raamatutest tegin väravad ja siis male nuppudest tegin võistkonnad. Ja mängisin kahe võistkonnaga, ühega vasaku käega, teisega parema käega ja pärl oli siis palliks, mingi pärli kuul oli palliks. Ja see ma aastaid lapsena mängisin sellist mängu. Ja kui see oles kujundlikult see sama, et vasaku käega mängid ühe võistkonnaga ja parema käega mängid teise võistkonnaga. Et, ja samal ajal oled täiesti aus mõlemaga selle mängu, sest see meenutab natukene tegelikult seda Flora Jalgpalliliidu teemat, eks ole. Sümbioosi võiks. Sümbioosi, kus, milleks ma juba varem nagu treenisin, kus üles, noh, võin reaalsus öelda, et see huvide konflikt reaalne on täiesti null, absoluutselt. Ja ehk siis Flora ei saa reaalselt sellest mitte mingit kasu. Näiteks, kui me Norbertiga viime läbi arenguvestlusi mängijatega ja treeneritega, siis ma arvan, et no nüüd me praegu sügisel tõesti ja seda kõike Janno Kivisile Tarmo Lehiste palvel, ja siis me tegime Norbertiga ühe koosoleku, kuulasime noh, temalt nagu infot koondise kohta ja me pidime seda tegema lihtsalt, me pidime mingitest asjast nagu aru saama, aga kuni sinna selle ajani ma polnud Norbertiga mitte kordagi koondise teemadel rääkinud. Kõikide nende aastate jooksul mind oli praegu Toomas Äberi läbi treener. Et ehk siis ka, noh, ka tema nagu tunnetab neid asju täpselt ehk siis, kui me nüüd korraks koondisele tagasi tuleme, siis et tegelikult koondise tegemiste juures otseselt kuidagi seotud ei olnud. Ei, absoluutselt, jah. Ja mitte ühegi otsuse juures ammugi mitte. Ei, absoluutselt mitte. Et, ja loomulikult nüüd selle, ütleme, kriitilisel perioodil siin sügisel, loomulikult ma Toomasega kohtusin ja rääkisin ja uurisin ja noh, seda oli vaja teha tol hetkel, eks ole. Jah, sest olukord nõudis. Ja olukord nõudis, eks ole. Ja siis me nagu analüüsisime, arutasime neid asju Janno ja Tarmoga ja kantsime nii-öelda juhatusele ette ja... Aga Pelle saamine Flora presidendiks oli siis... See oli, aga ma liigus korra, see veel nagu samm-sammult, eks ole, et korraks, et ja siis ma olin ju ise mängija, eks ole, 83. aastast kuni kuskil 90. Siis ma nägin, et on probleem organisaatoritest, siis ma lõin Flora
siis ma nägin, või õigemini kõigepealt oli see, et ikkagi ma nägin, et on probleem treeneritis. Ma hakkasin nagu treeneriks. Ja treeneri ajal siis lõin Flora, siis nägin, et probleem on organisaatorites, siis hakkasin organiseerima. Ja niimoodi nagu, see liikus kõik nagu sammult tegelikult nagu loogiliselt edasi. Ja siis lahendasid probleemi järgi. Jah, just täpselt, jah. Ja väga selgelt oli ju see, et esimesel sammul oli Flora olulisem, sellepärast, et meil oli vaja taastada Eesti jalgpallikultuuri ja see oli Flora nagu esimene eesmärk. Ja 90-ndad praktiliselt läksid kõik ju selle alles. Seda sai eelkõige teha läbi klubi, mitte läbi jalgpalliliidu. Ja klubi Flora oli nagu selleks eeskujuks läbi, mille siis väga palju, tol hetkel Flora sünnitas nagu tohutult palju, pani algenergiat ju erinevatesse piirkondadesse, kus õnnestus paremini, kus halvemini, eks ole. No, sa oled ise, sellest tulenevalt on ju Flora täpselt, KTM. Just täpselt, eks ole. Ja, et kuigi sa pole päevagi esindusmeeskondas mängu, ei pole mänginud, eks ole, aga sa olid selles Flora süsteemis sees Haapsalu, yeah. Läbi selles, et Flora oli see Haapsalu ja kui oli võimalik, eks ole, siis kõik need tütred ükshaaval nii-öelda lõigati lahti ja lasti nagu oma elu peale, eks ole. Vabasse vette ja aga tõesti see käis selliselt, et ma sõitsin 90. esimesel poolel, ma sõitsin mööda Eestit ringi, käisin omavalitsuse kohtumas, motiveerimas, siis nägid kuskil mingid kutid mängivad jalgpalli, tulid autost välja, ütlesid poisid, tehke klubi, hakkake mängima liigat, aga mingil hetkel pidi see fookus minema jalgpalliliidule. Mm-hmm. Et kogu selle, sest et mingid eeldused said loodud ja siis sai, sest et selle perioodil oli jalgpalliliit oli muuses ka finantsiliselt ju ma nüüd seda aastat ei suuda enam öelda, aga Flora oli ju tugevam kui jalgpalliliit, sellepärast et Florat ju me finantseerisime läbi siis nii-öelda tehtud läbi jalgpallibisnessi, mida sai tehtud teistes riikides, eks ole. Ja kus sai siis teenitud rahaklubi arendamiseks. Ja aga jalgpalliliidul tekkis finants alles siis, kui Michel Platini, stabiilne finants, siis kui Michel Platini UEFA presidendiks olemisele sai tehtud ettepanek siis tsentraliseerida teleõigused. Et, ja see tekitas, sai pakutud, mina siis Leedu jalgpalliliidu toone president, siis pakkusime selle välja. Ja muuses jälle naljaga pooleks, et väga omakasu püüdmatu samm sellepärast, et tegelikult noh, Tarmo Lehiste tolle tegeles selle teemaga, siis see on jällegi see sama Florale kuuluv Sportnet grupp, eks ole, kes tegeles siis selle nii-öelda äripoolega, eks ole. Ja üks meie äridest, siis Tarmo põhi nii-öelda äri oli, mida ta korraldas, oli siis teleõigused. Siis väljaspool Eestit teiste riikide teleõigused ja sellega me tegelikult kaotasime ära ühe klubi tuluallika. Aga kuna me tundsime seda asja väga hästi ja teatsime, et tõepoolest, et see on koht, kust kuna kaudu läheb väga palju raha välja, siis sai tehtud selline ettepanek Platiniile. Ja see siis selliste väikeste jalgpalliliitude majanduslik olukord sai oluliselt tugevamaks ja läbi selle said siis mingil hetkel ka võimalikuks need solidaarsmehanismid, mis olid. Et eks siis kõikidel asjadel on oma nagu selgitus ja oma loogika ja väga paljuski. Ja nagu ma aru saan, aga jalgpalliliidust ju reaalselt täna presidendi palk ju sul ei tule. Ei, nüüd alates märtsi, kus tuleb. Ikka tuleb. Et ja üldkogu muutis siis märtsis jalgpalliliidu põhikirja, ehk siis siiamaani oli president oli nagu ühiskondlik amet, et selle aasta siis aprillist, märtsis muudeti põhikirja aprillist. Siis nüüd peab hakkama tööd ka tegema. Huumoriga pooleks. Jah, et kus üks audiitor, kes auditeeris jalgpalliliitu, siis oli ka vestlus minuga, siis ta küsis, et kuidas on see võimalik, et selle eest, mida ma kuulen, mida te teete ja nii edasi. Et see oli kevadel. Et kuidas, miks te seda kõik olete nõus tegema ilma palgata? Et, aga ma vastasin hästi lihtsalt, jalgpalliliidu põhikirja oli selline ja enne mind juba. Ja ma ei tea, oleks olnud väga nõme hakata seda põhikirja ju muutma selliselt. Et, aga nüüd, kuna teema oli üleval, siis seda muudeti. Ja. Aga mis puutub siis väljapool jalgpalli hoiakuid ja siis ja loomulikult ühtepidi on ju oluline, et ka seal ütleme nii, et nähtaks su, ma ei tea, õiget nägu või mida iganes, aga samal ajal noh, varem juba ka sai mainitud siin seda, et noh, Eesti ühiskond on ikkagi nagu maru negatiivne ja ka ütleme see ütleme, suur meedia on väga palju üles ehitatud, ma ei tea, selle negatiivismile ja skandaalidele. Kiiresti hukka mõistab. Kiiresti hukka mõistab, et võibolla olekski, ma ei tea, palju tahta minusuguselt inimeselt, et ma sinna paneks oma energiat, et aga ja eriti kui on olemas see taluvusvõime, eks ole, et sa tuled nagu sellega toime, et jah,
aegajalt on oskus. See, jah, ja mingis teistsugune oskuse puudus järelikult ikkagi, et ütleme niimoodi, et ma olen, minu nagu energia kulutamine on ka selline, et ma väga selgelt eristan olulise ebaolulisest. Ehk siis, et ma tahan, et kogu mu energia oleks läheks maksimaalselt nagu kasuteguriga, et ma ei tegele, noh, see on lõpuks minu enda, nagu ma ei tea, otsus, et kas ma nagu teen endale elu mugavaks või ebamugavaks, eks ole. Et muuses näiteks, kui oli see Karpini skandaal nii öelda, eks ole. Ah, noh, väga huvitav. Siis mulle on tuldud tänaval ligi üldjuhul siia maani nendel perioodidel, kui koondisel või Floral läheb väga hästi. Ehk siis, kui koondis oli playoffis, kui Flora mängis konverentsliigas, kui koondis on saanud mõne huvitava võidu või tähtsa võidu, emotsionaalselt näiteks Uruguay üle, eks ole, väga palju oli reaktsioone inimestel tänaval, või suur võistluste ajal, ja, siis selle nii-öelda Karpini teema ajal tulid inimesed mulle tänaval juurde avaldasid toetust. Ja massiliselt. Ehk siis sama suurus järku nagu muidu. Et ehk siis lähed, ma ei tea, Kuressaares kauplusesse, tuleb sulle 5-6 inimest, tulevad järjest üks, teine ütleb, et kulge, et Rabolak tahame teid toetada. Ilmselt oli ka see, et kui seal see kinoteater tegi seda nii-öelda mõnitaseks ole, absoluutselt nii-öelda lugu ehitatakse üles nagu mingitele faktidele ja siis öeldakse, et need pole faktid, eks ole, et see kõik on nagu meelevaldne, et võt siis inimesed nagu reageerisid, ilmselt väga tugevalt tundsid seda ebaõiglust või midagi sellist, et võt, ju inimesed tajuvad ka inimesi, et kes inimene nagu tegelikult on, et suures plaanis, et ja sellel, ütleme siis nagu sellel nii-öelda U17 probleemide ajal, et tollal, nagu ma ütlesin, ma olin haige, et mul oli siis korona ja gripp oli korraga kallal tolle perioodil ja siis ma liikusin vähem, et sellel perioodil ei see, ütleme sellised inimestega nagu kontaktidest olid väiksemad ja ma ei tea, kas seal ka mingisugused sellised asju muidu võiks olla, et mõni inimene küsis küll, vist kaks korda küsiti, et täpsemalt, et mis sellega nüüd nagu on, et ma ütlesin, et ei meil pole mingit tahet olnud Venemaga mängima hakata või me ei mängi, et võin rahulikult öelda ja siis öeldi selle, ja ei, me saime ka niimoodi aru, igaks juhuks tahtsime küsida. Ja, aga siis nagu sellist nagu massilist kontakteerumist ei olnud, aga ma tõesti ka tolle perioodil liikusin vähem ringi. Ja siis nagu ma hakkan Tallinnasse jõudma juba ja staadionile ja sul on juba koosolek on terendamas, et siin on juba päris palju teemasid läbi käidud, väga palju teemasid tahaks veel arutada, lihtsalt füüsiliselt aega ei ole, aga ikkagi lõpetaks selle ühe mõtte ära, millest ennem sai ka alustatud, et pojast Pelle sai Flora president, see oli nüüd siis kelle soovil, oli see mingi loomulik arenguprotsess või oli see konkreetne ettepanek sinult pojale? See oli tegelikult niimoodi, et tolleks hetkeks siis, mis see võis olla aasta 2016 äkki midagi sellist, et oli klubi jõudnud oma arengus mingisugusesse sellisesse faasi, et oli ka majanduslikult hästi stabiilses seisus ja me tegelikult tol hetkel mõtlesime, mida see klubiga nagu edasi teha. Et muuses esimese mõttena arutasime seda, et anda see klubi üldse ära kellegile. Ja et anda kellegile, las keegi läheb selle klubiga nii-öelda oma teed. Ja aga siis esimene mõte oli mingil põhjusel selline. Ja isegi ei oska öelda, kus see mõte nagu tuli. Aga siis kuidagi pereses arutasime seda asja lastega. Aga võibolla selle teine pool oligi selline, et kui et mina ise nagu tundsin, et mina enam sellega tegeleda ei taha või ei saa, minu energia peab minema nüüd ja võibolla ka mõlemat. Ja rohkem ja üldisele jalgpalli teemale, mida ta oli nii seal, aga et ma ei mul ei ole enam sedagi tükikest sinna panna, et võibolla oli ka mingi, ma ei tea, võibolla oli ka mingisugune, ma ei tea, tüdimust mul ei ole kunagi, aga hakkab meenuma. Ühesõnaga, tegelikult oli niimoodi, et klubi vajas ikkagi väga palju energiat tolle hetkel. Noorte töö oli vaja täiesti üles ehitada, mis oli nagu kehvas seisus.
et kuigi see kehvas seisus noorte töö on ikkagi väga palju mängijaid toonud tippjalgpalli. Ja mõte oli siis selline, et annaks ta kellegile ära väljartus juhul, kui siis lapsed ei tahaks sellega nagu ise tegeleda. Siis me arutasime nagu pereringis ja ikkagi siis tekis see otsus, et ehitame ta sellise pereklubi. Et kus siis iga ühel on nagu mingigi funktsioon, eks ole, ja kus kõik võtavad seda nagu oma asja, aga siis Pelle on nagu siis see, kes tegeleb nagu põhikohaga siis selle klubi arendamise ja juhtimisega. Ja esimene ülesanne oligi tal siis noorte töö tegelikult nagu siis korda teha ja üles ehitada ja ma arvan, et see on tänaseks nagu ikka heas seisus juba üle 1000 lapse. Ma saan aru, on Floras, mis on nagu Eesti mõistis ikka nagu väga-väga palju. Ja. Milline roll sinul täna Floras siis on? Ma tegelen siis mängijate arenguvestlustega koos Norbertiga ja siis löön kaasa sportliku poole peal, siis aitan ühesõnaga teha neid, või ütleme, minu peal kontrollitakse, kas mingised otsused, kuidas tunduvad. Aala esindusmeeskonna mängijad, mis puudutab, keda võtta, keda jätta, strateegiad ja nii edasi ja nii edasi. Nad tulevad nii-öelda mujalt, aga mina olen siis see, kes küsitakse siis seda, nii-öelda, ma ei tea, vanema kolleegi või kodaniku või kuidagi nagu sellist, et sellised asjad ja mängijate karjääri planeerimine kui selline ja treenerite karjääri planeerimine, et see, eks siis suurema pildi vaatamine on mingit pidi nagu minu rida, et eks siis nagu teooria panemine sinna taha, eks ole, et inimestele nagu nõu andmine, mis on oluline, mis on ebaoluline ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi, et see ei tähenda mitte seda, et nendel inimestel on nii-öelda oma agendid, kes seda kõike nagu ellu viivad, aga nagu strateega selle taga, kuidas võiks mõelda, siis see on ka, ütleme, minu rida. Ja ütleme, vanast harjumusest ikkagi nagu ka välisel mängivad koondislased ikkagi väga sageli küsivad mingits olukordades nagu nõu lihtsalt. Et jalgpalliliidu presidendina oled juba 16 aastat, see on veel aega olnud nagu juhtpositsioonil ja mis sa arvad või kuidas sa tunned, kui pikalt sa suudad veel oma energiat panna sinna? Võibolla alustaks vastamist niimoodi, et ma arvan, et umbes 5-6 aastat tagasi sai hakatud siis juhtkonna koosolekul täiesti teadlikult rääkima sellest, et me peame nagu suutma mingiks hetkeks viia jalgpalliliidu sellisse seisu, et seda on keegi teine võimeline juhtima. Ehk siis valmistuma selleks nii-öelda minu järgseks ajastuks. Sellepärast, ehk siis ära standardiseerima protsessi. No, mingit pidi, jah. Aga selleks on vaja, et me jõuaksime sellest esimest arengufaasist, ülesehituse faasist ikkagi välja. On nagu tänane nagu arusaam pigem. Sellepärast, et see tähendab seda, et me peame olema suutnud luua mingisugused loomulikud eeldused, et see asi saaks toimida. Mul ei ole sellega seos nagu otseselt mingit ambitsiooni. Muuses ma kunagi arvasin ise tegelikult, et mingil perioodil ma 2024 nagu, või 2025 võiksin lõpetada. Et ma no, kui realistlik see täna tundub? Protsessid lähevad nagu keel. Ja täna ei tundu see realistlik. Sest mul on ikkagi eriti tol perioodil praegu natuke ka vähem, kui ma niimoodi mõtlesin, mul ikkagi mingisugune kirjanduslik ambitsioon, et ma tahaks need asju, mis ma olen nagu teinud või ette valmistanud või märkmeid teinud ja või toorikuid valmis kirjutanud, et seda realiseerida. Et täna ma mõtlen sellest natuke teist moodi, aga oli selline ambitsioon, nagu mingil hetkel oli nagu väga tugev. Aga kas täna keegi üldse suudaks sinu, läbi sinu silmade võtta nagu selle presidendi ameti üle ja seda ka siis edukalt edasi viia? Väga palju tuleks muuta toimimisloogikates, ütleme siis niimoodi, no kas või see sama, et kui me tänane toimimisloogika ja baasprinsiip on see, et me üritame üles ehitada klubidele toetuvat süsteemi, eks ole. No sellest tuleks ilmselt loobuda. Sellepärast, et see on ikkagi, ütleme nii, et see loogika käib, see finansloogika käib väga paljuski minu mõtet energia peal. Ja ütleme siis niimoodi, et ma arvan, et meil on alati olnud jalgpalliliidu siis finantsidest vastutavate asepresidentidega, siis paremalt Andre Hõbemägi, nüüd siis Gerd Mülleriga selline koostöö, kus siis üks osa on ikkagi ka nende tunnetusest
baseerub siis kogemuslikul usaldusel selle vastu, et me saame nagu hakkama sellises küllaltki pingelist eelarvetega. Et see on minu hinnang, aga keegi jalgpalliliidu seest on ükskord öelnud, et esimene asi, mida tähendaks minu nagu lahkumine, tähendaks kulupoole 40%-list lõikamist. Sellepärast, et... See on ikka märkimisväärne. Ja sellepärast, et ütleme niimoodi, et see on ikkagi selline, noh, ma arvan, nagu spetsiaalne, spetsiifiline nagu see numbrite nagu tunnetus, et kuna niimoodi me oleme nagu harjunud, siis see saab toimida. Me leiame kogu aeg nagu lahendusi ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi, aga kui täna ka ise 60-aastaselt peaks sellises olukorda nagu minema, kui poleks seda kogemust all, siis ei julgeks, ütleme siis niimoodi. Et, aga see arusaamine on, et ma pean suutma jalgpalliliidu viia sellisse seisundisse, et teda on võimalik toimivate mehanismide pealt üle võtta või nagu juhtida edasi. Et see on võibolla see võitme küsimus. Aga ma ütlen, me oleme selle teemaga nagu tegelenud ja tegelikult tegeleme ja mõtleme kogu aeg. Et see mõtteviis, et ma ei tea, pärast mind tulgu või veeuputus, see ei ole mulle... See ei päde siia. Ei päde. Ja me hakkamegi juba staadionile lähemale jõudma ja kas ma eksin, kui ma ütlen, et see Lilleküla keskus oma rahvustaadioniga on tegelikult puhtalt sinu vaimu looming ja energia tulema? No see on täpselt see, et mille kohta ma enne ütlesin kuskile, et targana ei asuta teele ja sinisilmsena ei jõuta kohale, eks ole, et see saigi loodud sellise emotsionaalse energia pealt, et mäletan ju väga hästi, kuidas istusin linnapea ja tollase linnapea Jüri Mõisa kabinetis ja Jüri küsib, et kellega siis mul läbi Hansapanga oli tekkinud siin usalduslik suhe, et ta oli näinud päriselt, kuidas elu käib, eks siis kust raha tuleb ja kuhu teda pannakse. Ja siis Jüri küsis, mis sa arvad, palju see staadion maksab? Ma siin pole õrna aimugi. Siis kahekesi näppude peal niigu, mingit loogikate järgi arvutasime seal. Jõudsime järjeldusele, et no võibolla mingi 80 miljoni krooniga äkki saab nagu valmis. Lõpuks läks 3 korda kallimaks tegelikult. Jumal tänatud, et seda ei saanud süviti hakata läbi planeerima, muidu oleks tegemata jäänud. Kus juures see on, et kuna see tempo oli tol hetkel ju selline, eks ole, et detsembris alustati ehitust ja teisel juunil pidi olema esimene mäng, et ja tegelikult, et sattus ikka sellised ehitajad, näiteks no see põhi Roksor, kes tegi siis põhi betooni konstruktsioonid, et jällegi lihtsalt, et muuses Flora maksab neid arveid siia maani. Seal on nagu nii-öelda viimased juppid on siia maani veel maksta. Ehk siis mehed olid nagu nii vastutulelikud ja elasid. See on ju 20 kaasa. Aastat ju. 20 aastat, täpselt ja, nii. Ja. Et ehk siis et selles mõttes siin pidi olema nagu hästi palju erilisi inimesi ja ne mehed käivad siia maani koondisele kaasa elamas ja üks valdkonna juhti oli muuses, kes seda staadionit ehitas, oli Rauno Sapinin isa. Et see staadion on ikka meie jalgpalli ikkagi sümbolna. Et seda ei saa mitte üheskist aspektist kuidagi jala tähtsustada. Vaata, saab ju kritiseerida, et kui paljud siin täna mängivad siin Sportlandi peale nii edasi, aga tegelikult kui paljud üldse nagu treenivad, et on ikkagi see jalgpalli keskus täna meil siin olemas, eks ole, et Baltikumis ju midagi võrreldavat ju lõpuks ei ole ja see on kõikide jaoks vajalik ja näiteks kas või see sama, et Levadia mängib siin staadionilt, ega see ei olnud, et Levadia käis manguvas. Me pakkusime ise konkreetselt. Ja see on ju liiga kvaliteedi huvides ju väga selgelt, eks ole? Absoluutselt. Ühesõnaga, Aivar, oli väga meeldiv hommikupoolik. See sõit läks väga kiirelt. Eks siis hea jutu saatel lähevadki, kõik asjad mööduvadki nagu hetkega. Eks siis ma igal juhul soovin sinu tegemistes palju edu ja loodetavasti siis on need kõik positiivse noodiga. Vähem negatiivseid noote ja rohkem kasulikust ja tegemist. Jah, ja aitäh sulle ja teile, et aitasite selle tee niimoodi selliselt nagu sisustada ja head vanasta lõppu ja head uut aastat. Jäid pühi. Jäid pühi sullegi. Jah.